turabasuhuje inshuti bakunze b'Inganji mu Nganzo aho muri hose uyu munsi. Iki ni ikiganiro uburyohe bw'ibihekane. Ni uburyohe bw'ibihekane aho tugiye kurebera hamwe imigani migufi y'Ikinyarwanda. Dutangiye igice cya mbere cy'imigani migufi muri iki kiganiro uburyohe bw'ibihekane. Ndabibutsa ko igice cya buri kiganiro kizajya kiba kigizwe n'imigani 50. Ariko se imigani migufi ni iki? Nayo ni ubuvanganzo nyarwanda, ni interuro ngufi ibikubiyemo byinshi, iba ibumbatiye ubutumwa nyamwinshi. Uyibwira umuntu utabashije kubonera umwanya ngo mwicarane umuhanure umubwire akantu ku kandi. Mu by'ukuri haba hakubiyemo ubutumwa bwinshi. Igihe utabashije kubona umwanya wo kumuvugisha ngo umuhanure byuzuye, umubwira iyo nteruro yitwa umugani mugufi akikurira n'ibimureba. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro n'itice atayima nk'ibisanzwe. Mbahaye ikaze, mwibuke kunyeganyiza ako kazogera nyuma y'ubwo muraza kuba mumaze gukora subscribe, share ndetse na like. Ababiri bajya inama baruta umunani urasana. Ahari amahoro uruhu rw'urukwavu rwisasira abantu. Ababiri baruta umwe, ababiri bashize hamwe baruta umunani urasana. Ababiri bishe imbwa y'umwami, ababiri ntibacibwa inka. Ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana. Abacuranye ubusa basangira ubundi. Abadapfuye ntibabura kubonana, abagabanya imbisi ntibagabana umufa. Abagabo babiri ntibaba mu nzu imwe, abagabo bararya imbwa zikishyura. Abagira amenyo nimuseke, abagira inyonjo bagira ibirori. Abagira iyo bajya baragenda, abagiye inama Imana irabasanga. Abagore bagira inzara ntibagira inzigo. Abagore baragwira, abahigi benshi bayobya imbwa uburari. Abakingirana inyegamo ntibakingirana ingabo. Abarinzi bajya inama, inyoni zijya iyindi. Abantu bibuka Imana iyo amakuba yababanye menshi. Abasangira bashonje ntawe usigariza undi. Abasangira basigana imbyiro. Abasangira bike bita n'ibisambo. Abasangira ubusa bita n'ibisambo. Abatanye badatata barasubirana. Abaterana imigeri abotanye kera ntibahishana amata. Aberekeranye ntibabura kwendana. Abo umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi. Aboro babiri ntibasangira umwerera. Abwirwa benshi akumva beneyo. Agafuni kabagarura ubucuti n'akarenge. Agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoyemo. Agahinda si uguhorurira. Agaha kari ku wundi karahandurika. Agakecuru gahaze gakina n'imyenge y'inzu. Agakono gashaje niko karyoshya imboga. Agakono gashaje karyoshya ibiryo. Agakungu gakuna imbwa. Agakungu iyo gashize orivu. Agashyize kera gahinze inshuti. Agakungu kavamo imbwa yiruka. Agapfa kaburiwe n'impongo. Agapfundikiye gatera amatsiko. Agasaza kamwera kandi kuzakamwa.